Unión Radio, naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxjolomi li xyaalalil tz'aqal li esil. Naq li xjunkab'lal laj Jacob kiwulak aran Ejiipt xb'aan naq wan chaq li we'ej aran Canaán b'arwi' wankeb' chaq. A'in naqataw sa' li hu Génesis capítulo 46. Li awab'ej re Ejiipt kirusilaheb' li ralal xk'ajol laj Jacob sa' xk'ab'a' laj José xb'aan chixjunil li k'anjel li kixb'aanu a'in cho'q reheb' laj Ejiipt. Li esil a'in naru nakataw sa' li hu Génesis 41, 41 toj 43. Chanru naq li awab'ej re Ejiipt kixxaqab' xwankil laj José sa' xb'een chixjunil li tenamit. Ut chanru naq laj José kiwulak sa' li wankilal a'an? Sa' xk'ab'a' li xtiikilal chiru li Qaawa' Dios. Ink'a' kixmux rib', naxnaw naq a'an ralal li Dios ut ink'a' kixtz'eqtaana li xpaab'aal chi moko li xYos. Ab'anan ke'nume' naab'al chihab' chirix a'in ut kiwulak jun chik li ak' awab'ej sa' xb'een Ejiipt li ink'a' naxnaw ru laj José chan li Santil Hu, Éxodo 1:8, ut a'an li natawmank resilal jo' li awab'ej Amosis 1. Chirix li awab'ej a'in kiwakliik jun chik chaq li awab'ej a' laj Amenhotep 1. A'an a'in li awab'ej li naxxuwa chaq ruheb' laj Israel naq akaq xnume' chik naab'al chihab' ut naq xe'tamk chi kanan eb' li ralal xk'ajol laj Israel. Qak'ehaq reetal naab'al chihab' chik li xnume'k arin. Chirix li awab'ej a'in kiwakliik jun chik chaq awab'ej a' li qawa' Tutmosis 1 nayeemank re. Li awab'ej a'in a'an li kixaqab'ank re jun li chaq'rab' re xkamsinkileb' chixjunileb' eb' li kok'al li tojo' te'yo'laaq. Ut li xrab'in a' lix Hatshepsut a'an a'an li kixokok re laj Moisés ut kixk'e jo' xch'ina yum. Li awab'ej jun chik li qawa' Tutmosis III li ki'awab'ejink rochb'een lix Hatshepsut, ab'an moko chiru ta chixjunil li x'awab'ejihom. A'an a'in li wank tz'aqal chi awab'ejink naq ke'elk eb' li xtenamit li Qaawa' Dios aran Ejiipt. Chankeb' li neke'tz'ilok rix chixjunil li esil a'in, mare ink'a' tz'aqal xkutankil a'in, ab'anan neke'xye naq kik'ulmank chaq chiru li po marzo re li chihab' 1450 rub'elaj li xk'ulunik li Qaawa' Jesús. Ut chixjunil a'in li yookin chi xyeeb'al natawmank ajwi' resilal sa'atqeb' li hu b'arwi' tz'iib'anb'il resilaleb' li xyu'ameb' ut li xb'aanuhomeb' li awab'ej a'in. Li xb'een capítulo li hu Éxodo na'aatinak chirix chixjunil li xyu'ameb' eb' li xtenamit li Qaawa' Dios chalen naq kole'okaq aran Ejiipt toj chalen sa' li x'awab'ejihom laj Faraón li kixaqab'ank jun li chaq'rab' re xkamsinkileb' eb' li kok'al. Mare ink'a' nokoowulak chi xnawb'al li xkutankileb' chi tz'aqal re ru chixjunil a'in, ab'anan li jwal aajel tz'aqal ru li taqanaw a'an naq li Qaawa' Dios maajun wa kisach sa' xch'ool eb' li xtenamit. A'aneb' rahob'tesinb'ileb' ut k'eeb'ileb' chi k'anjelak chi kaw jo' aj mun xb'aaneb' eb' laj Ejiipt. Sa' jun chik li aatin, mare ink'a' naqanaw chi tz'aqal re ru li resilal li xyu'ameb' li xtenamit li Qaawa' Dios aran Ejiipt, ab'anan li naqanaw a'an chanru naq li Qaawa' kixkoleb' li xtenamit chiru li rahilal li yookeb' chi xk'ulb'al aran. Jo' k'aynaq xb'aanunkil li Qaawa' Dios rik'in chixjunileb' li ralal xk'ajol ut naqataw resilal sa' chixjunil li Santil Hu ut toj naqil ajwi' sa'eb' li qakutankil anaqwan. Usta numtajenaq li rahilal li naqil sa' li qayu'am, usta numtajenaq li maa'usilal li yooko wi' chi nume'k, kutan xiwxiw tz'aqal cho'q qe, ab'anan naqanaw naq li Dios wank qik'in ut rik'in nakooru chi oyb'enink. B'antiox aawe naq xinaawochb'eni chiru li jun k'amok a'in ut nakatwoyb'eni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.